Pennadig zo. Gwelet 'm eus anezhi ivez war c'hoariet brav war YouTube hein. Ha klask a ran displegañ anezhi ivez deoc'h. Intron Vran war he gwezenn kludet A-hed an dervezh ne rae netra ebet. E lakain gouez o welet anezhi ha grit goulenn kement-mañ diganti. Ha me ivez a c'hellfe bezañ eveldoute azezet ha chom evel-se 'pad tout an dervezh hep ober an disterañ tra ebet ? Evel-just, va va mignonig Ilostig Gwenn, sell aze war al letoun e c'hellez aze astenn ha bevañ eürus ha disoursi da viken. Ha raktal Yannig da azezañ laouen ha d'en em reiñ da gousket kerkent. Tremen a reas Lanig al Louarn du gant an naon. Ha pa welas ar c'higner o kousket aze dispont, a dostaat outañ, didrouz, dinec'h ha diboan, evit d'ober gantañ ur c'hrogad lipous digoan. Peseurt kentel neuze tennañ diwar ar vojenn-mañ ? Soñjit ervat. Evit bezañ e goudor da vat. Azezet trankilik-kaer, seder ha dibreder, eo gwelloc'h un tamm mat bezañ plaset uhel-mat. Setu.